Ní hiigim céim fág bhfuil farragar hí. Dir si arm cén comatárm. Ba tún banúsach cai tú ceist freigar le ceist. Chattá geiste go. Right, má dhéann si ort cén cuma atá orthaí, ba bhá le hí go thugann tú rud faoi dheara. Seachas go bra, dhear orthaí, a runna tú rudig le de grúig tá cuma áling air. Okay, so like má íann si arm chadatá de dinéir, caiig mé rá cad a fiocht tú suas. Níha, níon iard, féach. Má íann si ort céhéig de sear choúla, der lei, sear choúla, cé ní se támíd. Bhaith a fósing rólam is féist mé? Der leihí, bhaith a fósing rólam is tú féist? Buin trill, mór dheir si an cuirann sé seo cum a ráir orm? Okay, right, Darren, gailfan mé cán nor bhuiinn tú iad? Níha, cóvéid le bháil, níha. Cad tá mí ceart leat? Darren, céim fá go bhfuil tú ag chur an ceist sin orm? Ní raibh sin right. Buin trill lá seo. Tá bhaithá an ann bheile duine an bhar leat, duine cliste ach an ália, nó duine ália ach an cliste. Dírig mé uirí cé líg níos minica. Ní bh aon fiú leatsa. Ná ar focail níos mó, má lá rion tú a ríis gearg si amach de teanga, cumad de gob dúnta.